Mwibwirizwa shingiro ry'u Burundi ingingo y'170 baravuga neza yuko abashinga amateka bahuje ivyumviro vya politiki iyo bashika kuri batanu bakaba bari mu bwoko bwose bashobora kugira umugwi w'abashinga amateka. CNL nk'umugambwe dufise ivyumviro duhuriyeko. Ingingo ya 50 y'itegeko rigenga inama nshinga amateka baratomora neza yuko abashinga amateka iyo basuje ivyumviro akaba bari mu moko yose barenga batanu bashobora kugira umugwi w'abashinga amateka. Uko bigenda nuko bamenyesha ishigwaho ry'uwo mugwi ntibabisaba. Ivyo rero twarabikoze. Mu nyuma ikibazo kimwe cyo mushinga amateka gituma icegera ca mbere c'umukuru w'amashinga amateka avuga ati mirakwiye guformaliza uwo mugwi wanyu. Turandika turasinya. Bishikiriye umukuru w'amashinga amateka we yaciye atwandikira ikete avuga yuko tudashobora kwitwa umugwi w'abashinga amateka. Akavuga ngo igihe cararenze. Ico gihe mwitegeko nta na hamwe kiri. Bibaye uko turamusaba umubonano kugira ngo tuvugane aranka kuduho mubonano. Turava turamwandikira turamwereka amategeko yose hama turarindira ko agira ico avuze turahebura. Uwo mugwi kuvuga ngo ushinzwe iki biragoye kuko mwibwirizwa shingiro niyo ngingo imwe yonyene ivuga yuko abantu bashaka kugira umugwi w'abashinga amateka. Mugabo no guhakarorero uyu munsi ibwirizwa ryari riri ku rutonde rw'ivyigwa ugiye kuraba ku karorero ari ukongera amakori ku rugero rurenze. Urumva bobo baba bazanye ivyo bavuga bati ni mu bitora 100%. Mugabo urumva iyo ya migwi ikora neza umugwi urashaka kubibona gutya ugatuma haba igishobora guhinduka. Ikigira kabiri mu gihe ibwirizwa shingiro riho ubwo burenganzira abantu ntivyumvikana ingene ubundi muntu ashaka kuvuga ngo nta burenganzira mufise akabwemerera bamwe akabwanyira abandi.